Wel, croeso cynnes i chi mae'n hyfryd dod at ein gilydd ar y diwrnod yma. Diwrnod sy'n cofio am yr hyn ddigwyddodd go iawn blynyddoedd yn ôl. Ni'n gweddio bydd Duw yn rhoi rhyw olwg mwy a newydd i ni o'r hyn ddigwyddodd. Ac felly ni'n cyflwyno Emyr i'r arglwydd nawr, bydd yn ymwybodol o Duw yn ei gynnal e. A bod ni yn dod yn ddisgwylgar. Oedd yn hyfryd, oedd Ceri yn dweud greiddo nhw, a ni'n aml ar bore dy Gwener, rhoi paned i'r dynion a'r graig dros nesaf. A welodd Ceri, a dweud, os paned heddi'n gyflym, achos fi'n gorfod mynd. A Ceri'n licio gwew, ni'n mynd paned heddi. Ond oedd e'n disgwyl. A fel y dylen ni fod bore yma nawr, mae Duw yn hoffi'r rhoi. A gadewch ni fod yn ddisgwylgar. Bydd Duw yn siarad â ni fel ei bobl heddi. Ac byddwn ni'n cael olwg mwy o Grist. Ar ôl yr oedfa gai, annog chi aros i gael paned gyda'n gilydd, ond yn fwy na hynny i gymdeithasu gyda'n gilydd i fanteisio ar y cyfle hynny. Ac yna jyst i atgoffa chi fod oedfa bore dydd Sul am 10 fel arfer a 5 yn y prynhawn. Bydd dim ysgo Sul, ond croeso cynnes i chi ddod. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, ni yn ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu Grist. Pwy sydd fel fe, ond o arglwydd wrth i ni ddweud hynny, ni'n ymwybodol bod ni ond yn crafu'r wyneb, bod yna rhyw ddyfnder, o rhyw gyfoeth ryfeddol o gariad, o aberth ynddo fe, o arglwydd. Ni'n gofyn felly y bore yma, ar ei ti gynnal Emyr, ac ar ei ti helpu ni i fod yn ddisgwylgar, ac i ni fod yn eiddgar ar ni weld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Syr Mia Ewyllysaf, weled ar Iesu. O arglwydd, dere ein plith ni felly, trwy nerth yr ysbryd glân, i ni weld mwy a mwy o'r un sydd yn heiddi cael ei ddyrchafu, yr un sydd yn heiddi cael ei foli, yr un sydd yn fyw yn awr, ac yn eistedd ar dy ddeheulaw di yn paratoi lle ar ein cyfer ni. O arglwydd, dydon ni weld mwy ohono fe. Ac yn ni'n gofyn hyn i gyd, nid yn ein enw ni, ond yn ei enw cyflawn, yn ei enw heiddiannol e. Amen. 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 Diolch Gwydion. Mae'n dda i gael cyfle i gwrdd gyda'n gilydd ar ddydd Gwener y groglith. Y dydd pan ni'n cofio ac yn dathlu y ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi ei grogi, wedi hongian ar groes drosto ni. Nawr bore yma, bydd i dewis rhai darlleniadau i fynd â ni drwy yr hanes yma, hanes marwolaeth Crist. Ac y thema i fydd i dewis i glymu'r darlleniadau yma at ei gilydd yw dagrau, crio, wylo. Tybed ydych chi'n berson sy'n crio lot. Mae rai ohono ni mae eraill ohono ni ddim. I ambell un mae dagrau yn dod yn rwydd iawn. Eraill llai felly, falle bydde ambell un ohono ni, bydde fe'n ei lles i ni grio chydig bach yn fwy na gyda ni. A pan i ni yn crio, ni gyd yn crio ar y degau, pan mae'r dagrau yn llifo allan, a falle bod nhw wedi bod yn llifo gyda chi yn ddiweddar, ydych chi'n gallu cyfri eich dagrau chi? Wel na, wrth gwrs ddim. Di ni ddim. Ond yn Salm 56, mae gennym ni'r geiriau hyfryd yma, adnod 8, rwy ti, hynny yw Duw, rwy ti wedi cofnodi fy ochneidiau, ac wedi costrelu, hynny yw casglu fy nagrau mewn potel, onid hydynt yn dylyfur. Be mae'r adnod yn dweud yw fod y Duw holl alluog, y Duw holl bresennol, y Duw holl wybodus, yr un sydd wedi'n creu ni a sy'n dal popeth yn ei law, mae yn gallu cyfri. Mae'n gallu cyfri ein dagrau. Mae yn gwybod. A be ni'n dathlu y bore yma yw fod wedi trefnu ffordd i ddelio gyda ein dagrau trwy
farwolaeth Iesu Grist. Wel, cyn i ni fynd ymellach, ni'n mynd i ganu o'r atodiad a rhif 9. Beth i ni angen y bore yma yw, fel oedd Gwydion yn gweddio, i gael gweld o'r newydd fel petai, be mae Crist wedi gyflawni drosto ni ar y groes. Datguddia i mi'n gyson y groes ar Galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Datguddia i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd, yr hoelion a'i trywanodd, yr rhai am gwnaeth yn rhydd. Yn ei sefyll i ganu. Fel wedes i, ni'n mynd i ddilyn y thema yma o ddagrau neu wylo trwy hanes y Pasg. Ni'n mynd i droi gyntaf at yr Efengyl yn ôl Luc. A mewn ffordd, mae'r dagrau yn dechrau wythnos cyn y Pasg. Sul diwetha, oedd hi'n sul y blodau yn doedd pan nath Iesu gyrraedd Jerusalem. Ac yn Luc 19, adnod 41, ni'n darllen hyn. Pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti. Gan ddweud, pe bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefydd, ond na, fe'i cuddiwyd rhag dylygyd. Oherwydd daw arnat ddyddiau pan fydd dy elynion yn codi clawdd yn dy erbyn, ac yn dy amgylchynu ac yn gwasgu arnat o bob tŷ. Beth ymchwelant hyd dy seiliau, tŷ ath blant o'th fewn, ni adawant fain ar fain yn o ti. Oherwydd dy fod heb adnabod yr amser pan ymwelwyd a thi.
Felly wrth gyrraedd Jerusalem, mae Iesu yn ei ddagrau wrth feddwl am y ffaith bod y bobl yma, i bobl ei hun yn mynd i'w wrthod e. Ac yn ystod o'r wythnos sy'n dilyn, mae Iesu wedi bod yn mynd nôl amlan, mynd i'r deml ac i mannau eraill. Nos Iau, mae wedi dathlu swper y Pasg, y swper olaf yna gyda'i i ddisgyblion. Yna mae'n anfon Judas allan i'r nos, i'r tywyllwch, yn gwybod bod Judas yn mynd i'w fradychu e. Ac yna ym Mhennod 22, adnod 39, ymlaen, ni'n darllen hyn. Yna, aeth Iesu allan, a cherdded yn ôl ei arfer i fynydd o'r olewydd, a'i ddisgyblion hefyd yn ei ddilyn. Pan gyrraeddodd y fan, meddai wrthynt, gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Yna ymneilltuodd Iesu oddi wrthynt tua ergyd carreg, a chan benlinio dechreuodd weddio, gan ddweud, o dad, os wyt ti'n fodlon, cymer y cwpan hwn oddi wrthyf, ond gwneler dy ewyllus di, nid fy ewyllus i. Ac ymddangosodd angel o'r nef iddo ei gyfnerthu. Gan gymaint ei roedd yn gweddio yn ddwysach, ac roedd ei chwys fel dafnau o waed yn diferu ar y ddaear. Cododd o'i weddi a mynd at ei ddisgyblion a'i cael yn cysgu o achos ei gofid. Meddai wrthynt, pam rydych yn cysgu? Codwch. Gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Mae Iesu'n mynd i'r man yma, Gethsemane, ac mae'n gweddio. A does dim sôn am ddagre, fi'n derbyn hynny yn y darlleniad, ond yn Hebreaid 5, chi'n cofio, mae'n dweud fyna, yn nyddiau ei gnawd, fe offrymodd Iesu weddiau ac erfyniadau gyda llef uchel a dagrau. A mae'n anodd dychmygu yn dydy bod na ddim dagrau wrth iddo fe weddio yn ei gweddio dwys yma a'r chwys yn redeg i lawr fel dafnau o waed. Mae'n ddisgrifiad brawychus yn dydy. Beth oedd yn achosi Iesu i fod mor drist? Mae'n dweud mewn man arall bod ei enau'n ein drist hyd angau. Pam? Wel, beth sydd yn ei ddechrau yw marwolaeth. A falle bod chi'n gallu cydymdeimlo rhywfaint gyda hynny. Falle bod marwolaeth yn real iawn i chi ar hyn o bryd. Chi'n galaru efallai dros rhywun sydd wedi marw, neu yn pryderu am rhywun sydd ar fin marw, neu falle bod gennych chi'ch ofnau personol am eich iechyd chi eich hunan. A mae dagre yng ngwyneb marwolaeth yn beth naturiol. Mae marwolaeth yn elyn, creulon, hyll. Ac eto mae rhywbeth chydig bach yn od fan hyn, yn does? Achos mae Iesu yn berson sydd yn ymddangos mor ddewr y rhan fwyaf o'r amser. A nag oes llawer o bobl wedi gwynebu marwolaeth. Ie, hyd yn oed marwolaeth creulon, a wedi gwneud e'n fwy dewr na hyn. Heb chwysu dafnau o waed a'r dagrau a'r cwbl. Wel, yr ateb yw naddo, does yna neb wedi gwynebu marwolaeth fel hyn. Mae Iesu'n sôn am ei farwolaeth yn dydy fel yfed cwpan. A beth yw'r cwpan yma? Wel, y cwpan yw'r symbol o gosb Duw yn erbyn pechod. Mae Iesu'n ymwybodol fod y groes o'i flaen, a beth oedd yna'n mynd i olygu oedd nid jyst marwolaeth, a nid jyst marwolaeth poenus, erchyll, ond fod ar y groes yn mynd i gymryd arno fe ei hun. Cosb ein pechod ni. Mynd i ddiodde casineb y tad yn erbyn drygioni.
yn ei gorff ei hun. Dyna sy'n dychryn Iesu, dyna sy'n gyriau i wylo ac i chwysu fan hyn. Ac eto, mae'n ddewr. A mae'n gweddio, nid fy wyllus i, ond dy wyllus di. Ac mae'n codi ac yn mynd i wynebu yr hyn sydd o'i flaen, achos mae'n gwybod mae dyma'r unig ffordd. Yr unig ffordd i achub ei bobl. Mae'n mynd i gymryd ac i yfed y cwpan yna ein mwyn ni. Ni'n mynd i gannu chydig bach fwy am y profiad yna. Rhif 37 yn Grym Mawl 1. O'r nef y daeth fab dyn am i'r byd yn dlawd heb feddi dim. I weini'n fwyn ar y gwan ei fywyd roes i ni gael byw. Mae'r ail pennill yn dweud hyn, ei ddagrau yn llu yn yr ardd. Fy meichiau trwm gymerodd ef. Ei galon fawr oedd yn trist, ond ewyllus di fo'n ben medd ef. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Oedd Iesu yn aml yn mynd i'r fan honno i weddio. Oedd ei ddisgyblion yn gwybod hynny ac oedd Judas hefyd yn gwybod hynny, a felly mae Judas yn arwain gelynion Iesu, fyntai o filwyr i'r man. Oedd e'n sicr y bydde fe'n ffeindio ei athro Ac mae Iesu mynd allan yn dydy i'w gwynebu. Dwi ddim yn redeg i ffwrdd, dwi ddim yn ffoi. Maen nhw'n ei gymryd mynd â fe at yr archoffeiriad a yr arweinwyr crefyddol mwyn ei osod ar brawf. A dyma Pedr. Pedr yr un oedd yn dweud, o, na i fyth da adael di. Dyma fe'n dilyn o bell. Ac yn Mathew 26, ni'n darllen hyn, adnod 69. Roedd Pedr yn eistedd y tu allan yn y cyntaf. A daeth un o'r morynion ato a dweud, roedd e tithau hefyd gyda Iesu'r Galilead. Ond gwadodd ef o blaen pawb a dweud, nid oedd yn gwybod am beth y ti'n sôn. Ac wedi iddo fynd allan i'r porth, gwelodd morwyn arall ef a dweud wrth y rai oedd yno, roedd hwn gyda Iesu'r Nazaread. Gwadodd yntai drachefn a llw, nid wyf yn adnabod y dyn. Ymhen ychydig, dyma'r rhai oedd yn sefyll yno'n dod at Pedr ac yn dweud wrtho, wir, wyt ti hefyd yn un ohonynt, achos mae dy acen yn dyfrydychu. Yna dechreuodd yntai regi a thyngu, nid wyf yn adnabod y dyn. Ac ar unwaith fe ganodd y ceiliog. Cofiodd Pedr y gair y lefarodd Iesu, cyn i'r ceiliog ganu fe'n gwedi i deir gwaith. Aeth allan ac wylo yn chwerw. Dagrau. Rai Pedr y tro hwn, a drian ohono fe. Nid wylo yn unig, ond wylo yn chwerw. Chi'n gallu dychmygu yn dych chi, falle di crio fel na chi'n rhyw dro, wylo nes fod yn brifo. Crio nes bod chi yn teimlo yn sic. Pam y dagrau hyn? Wel, achos fod e'n teimlo'n euog, yn dyfa. Mae e wedi methu ei feistr, wedi methu ei arglwydd, wedi methu ei ffrind. Pan nath Iesu alw Pedr, chi'n cofio? Mae'n galw i fod yn ddisgybl. Ac yn y cyfarfyddiad yna, dyma Pedr yn dweud wrth Iesu, rwy'n bechadur, rwy'n dyn bechadur, cerodd i wrthy fi. Ond nath Iesu dal dweud wrth fe na, camlyn fi. A nawr, blynyddoedd yn ddiweddarach, ar ôl y cwbl oedd Pedr wedi ei weld, wedi ei glywed, wedi ei brofi, a'r holl breintio dde wedi cael, a nawr, dyma fe, yn yr awr fawr, wedi troi cefn ar yr arglwydd, yn gwadu, bod e hyd yn oed yn nabod y dyn. A nid just unwaith, ond tair gwaith. Mae ogrwydd yn gallu gwneud hynny i ni yn dydy, falle eto bod chi'n gallu cydymdeimlo â hyn. Falle mae dyna sydd yn creu dagrau i chi ar hyn o bryd. Chi'n ymwybodol o'ch pechod, chi'n ymwybodol o'ch methiant chi. Falle bod chi ddim yn Gristion eto, ac mae'r cydwybod euog yna'n pwyso arnoch chi, a chi'n teimlo'r cywilydd yna, a chi ddim yn gwybod lle i droi. Neu falle bod chi yn Gristion a chi di ffindio'ch hunan yn crwydro, yn llithro, dro ar ôl tro yn pellhau oddi wrth yr arglwydd a chi ddim cweit yn siŵr wnaeth chi gyrraedd y pwynt yma, ond mae'n torri'ch calon chi. Oedd Crist yn gwybod
beth oedd Pedr yn mynd i'w wneud. Oedd wedi rybuddio Pedr o'r peth o flaen llaw. A mae'n nabod ni hefyd, a mae'n gwybod beth sydd yn ein calon ni. A felly, dydy'r sefyllfa ddim yn anobeithiol oherwydd yr hyn sydd yn mynd i ddod nesaf yn yr hanes. Ond cyn bod ni'n troi at yr hanes, nhw'n ni ganu eto. Rhif 35 yn yr atodiad. O, am weld y wawr ar y twyllaf ddydd. Crist ar ei ffordd i Galfari. Barnwyd gan y byd yn ei giron friw a'i roi ar groes o bren. O'r fath grym y groes. O'n ein diwn dioddeloes. Di-gynef arno ef. I ni gael maddeuad wrth ei groes. Nawn ni sefyll i ganu.
neidio ymlaen ychydig yn yr hanes nawr. Mae Iesu di bod drwy'r nos o flaen y cyngor Iddewig. Maen nhw wedi ei gondemnio fe a wedi ei yriau i Pilat, y rhaglawr Rhufeinig. Mae Pilat wedi ei anfon at Herod, a mae Herod yn anfon nôl at Pilat, ac mewn gwirionedd bod neb yn gallu profi na ffeindio bai yn ei erbyn maen nhw wedi ei ddedfrydu i farwolaeth. A felly ni'n ailgydio yn yr hanes yn Luc 23 ac adnod 26 ymlaen. Wedi mynd â Iesu ymaith, gafaelsant yn Seimon, brodor o Cyrene, oedd ar ei ffordd o'r wlad, a gosod y groes ar ei gefn iddo ei chario tu ôl i Iesu. Roedd tyrfa fawr o'r bobl yn ei ddilyn, ac yn ei plith ragedd yn galaru ac yn wylofain drosto. Troes Iesu atynt a dweud, ferched Jerusalem, peidiwch ag wylo amdano fi. Wylwch yn hytrach amdano'ch eich hunain ac am eich plant. Oherwydd dyma ddyddiau'n dod pan fydd pobl yn dweud, gwyn ei byd y gwragedd diffrwyth a'r crothau nad esgorasant, a'r bronnau na roesant sign. Y pryd hwnnw bydd pobl yn dechrau dweud wrth y mynyddoedd syrthiwch arnom ac wrth y bryniau gorchuddiwch ni. Oherwydd os gwneir hyn i'r pren glas, pa beth a ddigwydd i'r pren crin. Deithbwyd ag eraill, hefyd, 2 droseddwr yw dienyddio gydag ef. Pan ddeithant i'r lle a elwyr y benglog, yno croeshoeliwyd ef a'r troseddwyr, y naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo. Ac meddai Iesu, o dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth maent yn ei wneud. A bwriasant goel brennau i rannu ei ddillad. Yr oedd y bobl yn sefyll yno, yn gwylio. Yr oedd aelodau'r cyngor hwythau yn ei wawdio gan ddweud, fe achubodd eraill, achubed ei hun os ef yw Meseia Duw yr etholedig. Daeth y milwyr hefyd ato a'i watwar, gan gynnig gwin sir iddo, a chan ddweud, os ti yw brenin yr Iddewon, achub dy hun. Roedd hefyd ar ysgrif uwch ei ben, hwn yw brenin yr Iddewon. Roedd un o'r troseddwyr ar ei groes yn ei gablu, gan ddweud, ond i ti yw'r Meseia, achub dy hun a ninnau. Ond atebodd y llall a'i gyrryddu, ond nid oes arnat ofn Duw a thithau dan yr un dedfryd. I ni mae hynny'n gyfiawn, oherwydd heiddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni, ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Yna dywedodd Iesu, cofia fi pan ddoi i'th deyrnas. Atebodd yntai yn wir rwy'n dweud wrthyt, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. Erbyn hyn roedd hi tua hanner dydd. Daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn, a'r haul wedi diffodd. Rhwygwyd llen y deml yn ei chanol. Llefodd Iesu a llef uchel, o dad, i ddwylo di rwyf yn cyflwyno fy ysbryd. A chan ddweud hyn bu farw. Pan welodd y cynwriad yr hyn oedd wedi digwydd, dechreuodd ogoneddu Duw gan ddweud, yn wir, dyn cyfiawn oedd hwn. Ac wedi gweld yr hyn a ddigwyddodd, troes yr holl dyrfaoedd oedd wedi ymgynnull i wylio'r olygfa tuag adre gan giro ei bronnau. Roedd ei holl gyfeillion ynghyd â'r gwragedd oedd wedi ei ddilyn ef o Galilea yn sefyll yn y pellter ac yn gweld y pethau hyn.
Mwy o ddagre. Y tro hwn, dagrau gwragedd Jerusalem. A mae'n anodd falle i wybod, ife sioe oedd hyn, mae'n amlwg oedd galaru cyhoeddus yn beth yn y cyfnod, neu ife tristwch go iawn sydd yn ei fan hyn. Dagre wrth weld anghyfiawnder. Dagrau wrth weld trychineb yn cymryd lle. Os felly, yn ansicr gallwn ni gyd ymdeimlo gyda nhw fan hyn. Faint o bethau sy'n digwydd yn y byd heddi a dylse fod yn dod â dagren llyged. Falle bod ni mor gyfarwydd, dyn nhw ddim erbyn hyn, ond faint o ryfeloedd. Faint o ddamweiniau ceir. Faint o scandals rywiol. Faint o erchyllderau sy'n cymryd lle o ddydd i ddydd. A mae'n naturiol eto i drisau wrth feddwl am sefyllfa'r byd ac falle i feddwl am pethau sydd wedi digwydd yn ein profiadau ni. Ond mae Iesu yn ymateb mewn ffordd trawiadol, nag yw e? Mae'n dweud, peidiwch ag wyl amdano fi, wylwch yn hytrach amdano'ch eich hunan ac am eich plant. Mae'n dweud, criwch ddagre drostoch eich hun. Pam? Wel, meddyliwch am be ni wedi gweld mor belled. A ni wedi clywed yn gyntaf yn dod am ddagre Iesu wrth feddwl am y groes, wrth feddwl am llyd Duw. Cosb Duw, barn Duw yn erbyn pechod, a ddim yn ei gymryd hynny ar ran ei bobl e. Ac yna ni wedi clywed am ddagre Pedr, wrth fod yn ymwybodol o'i wendid a'i fethiant a'i bechod ei hun. A dyna mae'n gweud wrth y gwragedd yma nawr, oes mae yna anghyfiawnder yn y byd, oes mae yna drychinebau, oes mae yna boen a mae yna ddiaddefaint, ond chymod be, nid dyna'r problem mwyaf sy'n eich gwynebu chi, y problem mwyaf yw'r farn sydd i ddod. Mae'n sôn am y dyddiau oedd yn dod, pan fydde pobl yn dweud wrth y mynyddoedd, syrthiwch arnom ac wrth y bryniau gorchuddiwch ni, hynny yw cuddiwch ni oddi wrth barn Duw. Does dim byd yn gallu'n cuddio ni oddi wrth barn Duw heblaw am gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Wrth gwrs, dyna pam mae Iesu wedi dod, yn dyfe? Mae wedi dod, fel ni wedi clywed, i yfed y cwpan. Mae wedi dod i ddelio gyda pechod ei bobl. A ni'n gweld hynny, hyd yn oed yn y darlleniad byr yma. Mae Iesu'n gweddio am faddeuant. Mae Iesu'n cael ei gyflwyno i ni fel y Meseia, yr etholedig. Ni'n clywed bod e wedi achub eraill. Mae'n gallu achub. A fan hyn mae'n dewis peidio achub ei hun. Fe yw brenin yr Iddewon. Fe yw'r un mae'r troseddwr arall yn gorfod dweud, ni'n waith hwn ddim o'i le. Ni'n heiddi hyn, ond dyw e ddim. Fe yw'r un sydd yn agor drws paradwys. Ie, paradwys, yr nefoedd a'r ddeiar newydd yna, lle does yna ddim marwolaeth mwyach. Does yna ddim eogrwydd mwyach. Does yna ddim camdrin a galar a phoen a salwch mwyach. Mae wedi dod i farw mwyn gallu dweud wrth bob un sy'n credu ynddo, heddiw, byddi gyda mi paradwys. Ydych chi wedi credu hynny? Ydych chi wedi credu? Dwi ddim rhy hwyr. Dyna'r peth gwych am yr troseddwr yn ar y groes. Yn gynt yn y dydd, oedd hefyd wedi bod yn gwneud hwyl ar ben Iesu, ond mae'n dod i weld na, mae rhywbeth gwahanol am hwn. A mae'n rhoi ffydd
ynddo fe. Wel, cyn bod ni'n mynd unrhyw pellach, nawr ni ganu eto. Rhif 179 yn y llyfr yma. Mae carcharorion angau yn dianc o'i cadwynau, a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddyfnder glyn gofidiau. Ac ymlaen, nawr ni sefyll i ganu dyn gilydd. Petai ni'n sôn y bore yma am unrhyw un arall, dyna bydd y diwedd y stori, ynddo fe? Dyna sut bydd y Gwener y Groglith a'r holl hanes wedi dod i ben. Crist yn marw, yn cael ei gymryd i lawr o'r groes, yn cael ei roi mewn bedd, y bedd yn cael ei selio a'i warchod, a pawb yn mynd adre. Fel glywon ni, yn mynd adre, falle gan wylo, ond gan curo ei brone. A dyna lle byddwn ni'n cael ein gadael, yn dyfe, yn ein dagre, heb obaith. Ond wrth gwrs nid dyna diwedd y stori. Ac mor hyfryd yw ei gyfarfod heddi, i gofio aberth Crist ar y groes, bydd e'n hyfrytach byth i gyfarfod bore Sul yn bydd. I ddathlu'r atgyfodiad. Ni'n mynd i neidio i Efengil Ioan am ein darlleniad ola ni. Just blas o beth sydd i ddod i Sul. Mae'n fore Sul. Y Sul cyntaf hwn yma, yn y rai gragedd wedi mynd at y bedd. Maen nhw wedi ffeindio'r bedd yn wag, yr garreg oedd yn selio'r bedd wedi rolio i ffwrdd. Mae rai hon wedi mynd yn syth i nôl yr apostolion yma. Pedr a Ioan wedi redeg, maen nhw wedi gweld y bedd gwag ac yna wedi gadael eto. Ni'n darllen yn Ioan 20 y geiriau hyn. Ond roedd Mair Magdalen yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo.
Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bydd, a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd. Un wrth y pen a'r llall wrth y traed, fel yr cerwbim yn yr cyseg yr sanctaidd i olaf ar bob ochr i'r drigareddfa. Medde'r rhain wrth ei wraig, pam rwy ti'n wylo? Atebodd hwy, maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni o'n i lle maent wedi ei roi i orwedd. Wedi iddi ddweud hyn troes yn ei hôl. A gwelodd Iesu yn sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, medde Iesu wrthi, pam rwy ti'n wylo? Pwy rwy ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dwedodd hithau wrtho, os mae ti sy'n ei cymerodd ef, dywed wrthyf lle y roddais ef i orwedd, a fe'i cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, Rabuni, hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthyf, oherwydd nid oedd eto wedi esgyn at y tad. Ond dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy new i a'ch Duw chwi. Ac aeth mae'r Magdalene i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. Roedd wedi gweld yr arglwydd meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Mae'r wrth y bedd yn ei dagrau. Fel y disgyblion eraill yn methu deall beth sydd wedi digwydd, beth aeth o'i le. Ond nhw heb ddeall, o'n nhw. A dyma oedd yn gorfod digwydd fod Crist yn diofe ac yna ar y trydydd dydd atgyfodi mewn buddugoliaeth. A mae'r arglwydd mor dyner yn dydy yn dod ati. Gofyn, pam wyt ti'n wylo? Ys dim angen i ti grio mwyach. A dwi dal ddim yn gweld, ydy? Dwi'n methu gweld achos i dagre a mae'n galw ei henw hi, Mair. A mae'n ei chysuro hi. Pa obaith sydd yng ngwyneb tristwch, galar, pechod, marwolaeth. Pa ateb sydd gan y byd i'r pethau hyn? Wel, dim. Does na ddim. Dim ond yr arglwydd Iesu, yr un a fi farw a sydd nawr yn fyw. Fe yw'r unig un sy'n gallu cynnig gobaith i ni. Fe yw'r unig un sy'n gallu rhoi gwir, gysur i ni. A mae'n dod bore yma, bod i dal yn ddydd Gwener. Mae'n dod bore yma ato ni. A dweud fi'n fyw. Fi wedi concro. Paid â chrio. Mae yna fywyd. Mae yna faddeuant. Fi'n mynd i wneud pob peth yn iawn. Pob peth yn newydd. Mae yna baradwys. A fi wedi mynd i baratoi lle ar eich cyfer chi. Wrth gwrs, dyna lle mae stori fawr, nid yn unig y Pasg, ond y Beibl yn gorffen. Yn Datguddiad 21. Wrth ni glywed am y nefoedd a'r deiar newydd. Adnod 4. Fe sych Dduw bob deigryn o'i llyged hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Yr pethau cyntaf
wedi mynd heibio. Diolch iddo. Amen. Yn ei weddio efo'n gilydd. Arglwydd ein Duw wrth i ni ddod ger dyfrondi'r bore yma, mae gennym ni i gyd wahanol resymau i wylo. Mae yna bethau yno ni'n hunan, mae yna bethau i ni'n mynd trwyddyn nhw, mae yna bethau yn y byd o'n cwmpas ni, arglwydd sydd yn dod â thristwch. Ac hyd yn oed os ni ddim yn crio yn llythrenol, arglwydd yn ein calon. Falle bod ni'n wylo'n chwerw. O Dad, ni'n diolch dy fod ti yn Dduw sydd nid yn unig yn gweld ac yn cofio ac yn cyfru ein dagre ni, ond dy fod ti yn Dduw sydd yn sychu dagredd y bobl. O ti, yr unig un all wneud hyn, trwy yr hyn nath yr arglwydd Iesu Grist ei ddioddau. Diolch fod fel ganon ni yn wr gofidus, cyfarwydd iawn a dolir. Diolch bod ei hun wedi wylo dros ei bobl, dros ei ffrindiau, dros rai oedd wedi marw. Nath e grio a nath e ddioddau mewn gymaint o ffyrdd a uniaethu ei hun gyda ni yn y pethau hyn. Mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni'r bore yma. Ond diolch am y fuddugoliaeth dros farwolaeth. Diolch am y bywyd newydd a'r paradwys sydd i'w gael ynddo fi. A diolch am y dydd olaf hwnnw. Pan fydd na ddim dagrau, yn sicr ddim dagrau o dristwch mwyaf, falle dagrau o lawenydd. Diolch bod ni bore yma yn gallu canu yn ein dagrau. Trwy yr arglwydd Iesu. Dy arglwydd derbyn ein mawn ni am diolch. Bydd gyda ni weddill y dydd dros y penwythnos arbennig yma, arglwydd. Parhau fod yn agos ato ni a i siarad â ni. A bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ganon ni. Rhif 696 yn y llyfr yma. Ar ôl gofidiau dyrus daeth a gorthrymderau filoedd, hyfrydol falm o nefol ryw i'r wan flynedig fynwes yw cawn orffwys yn y nefoedd. Mae Pennill 4 yn dweud hyn. Rodio dyffryn galar prydd, ac wylo maith flynyddoedd. Ein dew a sych ein dagren lan, ein galar nadau droer yn gan, heb ddarfod yn y nefoedd. Na ni sefyll i ganu.
bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.